ahongjai along van ahedetlo. Bonsitame nelitum abangke chechak dorlo, choklo, labangso jutang abangke pu matha pensi pini nanglitum athengno vang nangkoklo. Nanglitum machini tahailo, Karbi Anglong along abangke aningkanvang ta first half, second half lapuson nangkelo do. Non 2024 setame first half apharman ke 200 crore nangle-etlo, labangke June 24 achiklo lo, lason thakthaksi second half mate lake final bill lo, October 4 achiklo nangle-etlo. Bonsitame non nelitum thekdam longji, rong atok ano ta hadak ke badu aphan kipipon lapuson avelang. Kipipon do tahai mene, komane keplang kephi pen chenglok, komane Jain Agarwal atum aphan. Mane Karbi atum aphan ke, ke-ongdung atum aphan 90% arat atum aphan pini arni anta ilitum kipipon theklongledetlo. Sai jokje non lahai contractor atum kopilo keman nang ke asomar atum aphan school fees kipiji aphan ave, tuition fees kipiji aphan ave, lapu-an chot kali, keso kachelangji aphan, dawai daru kachinam aphan ta ave-ikdetlo. Sai jokje la pharo pho suri isivet setame komane politician mate rat chari asong japo alongsi alanglitum patebok nangkoklo. Lapu-an angdenglo, lapu-an chot kali. Karbi Anglong ke economy ahin langdam pulo tangte 70% ke contractor atum ahin pensi economy ke latum abang kaiketa nangpabat bomlo. Non nelitum langdam sinang, Karbi Han Bojar punon nimarli atum setame hadak along customer ing-arveng asonsi thekdam longloklo. Kopi pulo ma hadak along abangke bill lapuson pi-ik-edet ajoinesi Han Bojar punon akaprek kaprek hithi kula ta ing-arveng asonsi ilitum thekpon long. Lasi ladak along abangke nelitum Karbi Anglong Autonomous Council, CEM kehai pen karju kangtung abangke 400 crores a-bill konatsi dam-iklaplo. Komatsi chopanglimdetlo, komat arideng si damlaplo, komat roja maharaja arideng si damlaplo. Labangso aputhak abangke Tuliram akehai setame Karbi Anglong angkangpi Karbi Anglong arat aphan tha media ahin pen punon rat hongjai along alangli lamvoi chipivek nangji, jongsi chipipiklo pu tangte nelitum matha nangkokpo je labangso sorkar ke lake rat apharman kali. Alanglitum jongjung apharman, jongjung kachingthur kachelangji donrap asorkar pusi nelitum pu nangkokpo lapen lason angdeng nanglerok. Jongsi prapjin pen rat hongjai along alanglitum kup 4 crore lake angtheklo, lake Hill Areas Department pen kevang alo-iklo. Lasi la 400 crore konatsi kapanglimlap ma, konatsi pidamlap ma, mate non election, Bihali election along tong vardamlap ma, labangso angthek abang alanglitum chepaklang-ik nangpo. Jongsi chepaklangkle, prapjin chepaklang-iklo tangte rat setame lapuson asorkar pen ingsai-ik nangpo lapen kevangjilang assembly election along abangke rat atum setame lapuson asorkar ne rong palutledet si melo pusi neli ahin pen rong asor atum aphan choningri kangtung. Isi chelang-etlo pulote monit atum nonke kerengji aphan sungpik hangchanglo. Pi pusi sungpiklo pulote economic lasonsi kepadownlo council atum. Alangtum pensi nonke kosonlo pi ho. Monit atum alangtum aphi dunkri atum aphansi monit ke rengchot nangpo. Ba rengchotlo. Neli kaningje kangtung abang le kangtunglo, personally kejongpo kali. Seta lake Karbi Anglong arat an seme chinilo. Je BJP, specially BJP council along nangnilo pu pen ke nangli son nelitum ilitum ason son chongdapdun atum dei. Contract aso asa choklamdun atum ke rengdun thai bidalo. Neli isi department office damlo, government office along. Hala dak sitame inut officer si lasonsi neli aphan nangthakdunlo. Je, Timung sangho nelitum nang ke lu office abang ke lu do nangpathu chon cholo pusi pu. Ko-ansi kenangji lang ma. Itum kenang ke office abang ke sai suhi nangmaripo. Suhi ma nangmari tanglo jo ketanglo pulote. Akam jap nangtum ke lu do si pathu cholo pusi pu. Aphrang phrang government ahut ke self help group aphan aso asa akam kepekdun. Mane, organization monit aphan rongso aphan isi hini akam pekdun. Mane, group ne vangpo ahut aphan kam manage pidun. Mane asonsi, thakrai sap sap so thakrai pen semi nelitum kam pipo. Bang poisa chehnote aning arong nangchepipo, nimarli atum sarpimar atum a-group vangpo, sa nangjun dekangpo, nangjun dekang atum office dumi o seta. Non asorkar ahut ke nelitum ke ludu kepathu anapar nelitum office along chet nelitum ke klem un-e pusi pu. Amatsi neli bang arjulo people asar ason ke, amatsi 90% a-works ke, specially PWD along 90% a-works ke inutvet monit si klemdet pusi nangtha. Tangte pu laso ateng pulote lake pamoi ilitum Doran sangho kan yesi mandalo. Hemtun isi a-department ba hemtun isi isi contract klemchot pu ateng nako. Kedamtang 2022 lapen pining het nangtum witness doji, CM sir, PWD engineer an dohon kehang ahut. Dei, Joysing Doloi along kehang ahut je kam ke, kam mesen nangji, payment piji pu alam alang chechak. Seta 2022 aningkan pen alangli ke chechak, pining tame chechak le thotlo, ta PWD apoi, PWD ke payment longle mejok ta. Payment long ke inut banghini chot. Alangtum chechini mate, mo pen pubom ajian atum, dei, mane hala pi ha glass corner atum, atum si payment long chot. Karbi Anglong along poisa nangkelele kali. Isi manghumeme ke lalo ho, 2019 and 20 asi financial year aningkan ahut. 736, 736 crore. Specially Karbi Anglong aphan tangka nangkele. La-an tangka nangle pote Karbi Anglong ke monit atum chingthur pikpik nangji pulo lapen kam cheklem same payment longle pu ningje athai bidani pulo. Seta pini council atum aphan specially non ke single window cholo apot, akehai Doctor Tuliram Ronghang sir arjuno kokpo. Karbi arat, nangli rat pini pi pusi duk arelo. Lapen Karbi Anglong la-an atangka nangkele, konatsi nangli palut ponlaplo. Pini ili EM aphan chepu thai ave, MLA aphan chepu thai ave, MP aphan chepu thai ave. Pini Karbi Anglong apuru ke single window apotsi, single window ahin phuk ma lobote CEM an cholo. Apotsi neli ahin pen CEM aphan karju kangtung lapen alangli pen kachini kangtung ke Karbi Anglong atangka kuti kuti nangkele nangli kopisi klemlo pusi neli kachini kangtung. Ongdung atum ningjelo development olo. Development ke tovar bonai chole development kali. Hem kim chole development kali. Nangli rat jongsi rengre pote mo laso tovar ingram tame. Nangli rat jongsi monit helat, nangli rat jongsi halaso atovar helat un-edetlo pote halaso tovar ke mo ringsangji. Lasi development nangli jong klem pote rat ke nangji aphan nangli atovar sikvitha. Pini ongdung organization atum lapen pini ongdung lopi ho, political party atum, opposition party atum. Mane thebang si klem keningjelo pote hem kangsam ke beng. Ther phun kanji. Lasi alangli kipu ke aphrang phrang ke ASDC akai ke chipu, chirui tim, chirui dam nangnelo pusi pupu. Seta pini ke Karbi Anglong halaso ko-an si keheno ma la-an so si Karbi Anglong henolang. Lasi kechopanglim lapen hemtun isi chodet lapen perer si chodet asorkar abangke ingkir iknon pusi neli kepu kangtung. Kemang abangke lahenlo. Karbi Anglong abang economic crisis lapuson si dokoklo. Aphrang ke council along ta ilitum theklongji. Contractor atum ta kedam abang dopik lapen haladak athengno malom council adonri athengno ta hotel lapuson do. Non hadak along ta customer lapuson avi-ikdetlo lapen council atum hadak contractor puno, rat asu puno kedam ing-arveng lapuson si theklong. Athema alanglitum seletlo. Ilitum thekdun longlo. Ajahak atum abangke lahai bill aphan kachehelat, alanglitum sandal ari dakrang dakrang lapuson amanlo. Lapu-an chot kali. Alanglitum hala, pilo popo. Sandal ana konlap asonsi manlo jo. La-an angdeng si nanglelo. Lasi nelitum ahin abangke kachiningriji mate kipuji abangke Tuliram Ronghang akehai aphan abangke je prapjin pen pending bills an abangke Karbi do-an atum mane clear lap nangpo. Ladak party pu alam nanglelo, BJP atum mane pinangpo, Congress atum mane pino, komane APHLC atum mane jongsi contract kechoklem do ta, halatum mane pilap nangpo. Muthe akur abangsi lang nangpo. Jain Agarwal kalidet nangpo, komane a Teron tho, komane a Timung tho, kopine ta, Rongpi ta, halatum aphan pu tang akur lo pu tang, la kur Karbi kur phop lo tangte pilap nangpo pusi nelitum ahin pen ke alangliphan kachiningri padopon labangso pherangke amei pen. Lapen rat atum setame alangli ta rat apharman si La public representative lo mate rat apharman si karjaplo apot, lasi rat akesung abangke alangli abang prapjin pen kapajokji aphansi bor-i nangpo. Jongsi pajokje lo tangte ilitum matha nangkokpo, labangso sorkar ke Sabka Saath Sabka Vikas kali, labangso sorkar abangke alanglitum a-slogan mate a-motto abang pilo pupo, for the family, by the family. A sorkar pusi nelitum abangke hok nangkokpo. Jongsi prapjin pen bill pipe, lapen prapjin pen labangso 400 crore atangka konatsi chopanglim lap ma. Mate konatna election along tong divert ilap ma, mate konatna po Maharaja Maharaja arideng si so tangka kedam lap ma, labangso angthek abang Tuliram akehai rat ahongjai along chepaklang-ikpo pusi nelitum ahin pen ningthelo. Kethe Lama Nonhejong Timung sangho kaningje do, PWD Works Department along ke 90% ke inutvet amonit si klemdetpo, labangso komat abangphu lo la jong-ikdakji mane ke. 90% ke inutvet si klem-ikdetpo. Apotha nangli Nonhejong kaningje. PWD along 90% works, 90% ke la la just klemdetlo ke lake. Neli nangthanlo, laso apotsi abangke nanglitum lapen rat chini. Koso construction si PWD akam, komat construction si PWD akam aklem lake. Nanglitum paper along pu blindly isi personal construction pule nangtum chot rat chinipo lake. PWD along ke komat construction si keklem ma lake rat chinipo. Lapen neli pu angtum lalo ho. Non hala kedamtang chuning meyok, chuning isi ne CM, Doctor CM Tuliram amethang Facebook page alongsi laso apot ketok do ho, je aban liabilities do-an aphan clear lapu isi ahut isi Facebook page along chetok do. Nangtum support theklongle, theklongle seme neli purhidun lapen ongdung atum bang pharo ko-an amonit atum ke aktom kachoro aktom pusi alam thu lam dokdak tok laplo. Aktom kerodun. Amatsi halaso ta neli pulo. Un akam ate tok tame sitame un-e akam ke tok ne. Ene thupu film le trailer pi ason he. A trailer pi kepalang mesen chot ke heno. Halaso mene neli pulo department, isi department si 100 crores si liabilities dolang, specially PHE along ason. PHE along ason department ke dak ke 100 crores si ale liability.